اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кхаьннечу къематдийнахь диканаш луш терзан тӀехь бойла вай. Пайденна дерг Ӏама а дойла, Ӏамийначух пайда бойла. Вай кху чохь санна, Фирдовс ялсамани чохь гулдойла. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху доӀанаш дуьйцу жайна тӀехь рогӀехь долуш долу доӀа доьшур ду вай тахана. اللهم لك الحمد كله. Я АллахӀ, ша берриге хастам хьуна бу-кх. لا قابض لما بسطت. Ал-баст хӀума шортта дӀадалар ду, къабд хӀуманна гатто яр ду. Ахь шортта дӀахецначунна гатто ян цхьа а вац-кх боху цо. ولا باسط لما قبضت. Ахь гатто йинчунна и гатто хьоьга ца яйта, и шортта дӀадала а вац-кх цхьа а. ولا هادي لمن أضللت. Ахь тилвинарг нисван цхьа а вац. أضللت аьлча, АллахӀ Дала шена лаа ца лууш цхьа а тилош вац. Нагахь санна адам цхьа нийсонна тӀе гӀерташ долуш, и нийсо лоьхуш волуш, цу тӀехь и къахьоьгуш валахь, нийсонна тӀе АллахӀ Дала аьтто бо цуьнан. Амма и тилар чу ваха гӀерташ валахь, и нийсо цуьнан ца езахь, и шен тилар чохь дӀавохуьйту иза. Делахь нийсо АллахӀера бен хир яц вайна. Нийса боцуш болу некъ АллахӀ Дала билгалбаьккхина вайна, хӀара нийса некъ бу аьлла Дала билгалбаьккхина вайна. И Дела воцург вайна и билгалбаккха гайта цхьа а вац. ولا مضل لمن هديت. Ахьа нисвинарг и тилло вац хьуна цхьа а. ولا معطي لما منعت. МанӀа хӀума ца луш витар ду. Ахь ца луш витчунна, ахьа хӀан-хӀа аьлла, ахь хӀума дихкинехь, хӀан-хӀа аьлла, и хӀума дала цхьа а вац хьуна. ولا مانع لما أعطيت. Ахь деллачунна хьоьга ца далийта цхьа а вац хьуна. Цхьа хӀума хьуна дан ца лаахь, хьоьга дайта цхьа а вац, цхьа хӀума хьуна дан лаахь, хьоьга ца дайта цхьа а вац. ولا مقرب لما باعدت. Ахь гена ваьккхинарг и гергавало цхьа а вац. ولا مباعد لما قربت. Ахь гергавалийна гена ваккха цхьа а вац. Айя дуьхь-дуьхьал олуш ду хӀокхахь ша дерриге. И АллахӀ Деле бай ницкъ кхочур болуш долуш хӀума ду иза. АллахӀ Деле, цундела вай хьалха доӀангахь вай ма-аллара, вай хутбангахь ма-аллара, Деле хьашт ду вай даиманна. Цундела даиманна Делаца тасаделла хила езаш ву вай ойланаш. Болх Дала тӀе биллина хила безаш бу вай. Далла хаставеллачул тӀаьхьа, и АллахӀ Делан сифаташ дийцинчул тӀаьхьа, тӀаккха доӀа деш ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамош: اللهم ابسط علينا من بركاتك, аьлла. Я АллахӀ, хьайн беркат тӀедоссаде ахь тхуна. Шортта долуш долу хьайн беркат ло ахь тхуна. Ай, оха мел лелош долуш долу хӀуманна тӀехь. Оха мел боккхуш болуш болу кога тӀехь беркат де ахь. ورحمتك, хьайн къинхетам, шортта болуш болу хьайн къинхетам тӀебоссабе ахь. وفضلك, хьайн комаьршо, ورزقك, хьайн ризкъи. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. Ал-мукъим даиманна долуш долу ниӀмат къематдийнахь дерг ду, эхартахь дерг ду. Эцу эхартахь цкъа хедар доцуш долуш долу ниӀмат доьху ас хьоьга боху. АллахӀ Делега ялсамани чу вай дахийтар. Иза ялсамани чохь долуш долу ниӀмат вайна далар. والأمن يوم الخوف, кхерам болчу денахь тешам ло ахь. Ай, къематденахь кхераме де ду иза. يوم يجعل الولدان شيبا, жима бер къеждийр долуш долу де ду иза. Массо а шен-шен са бай ца гуш, шен-шен дегӀ бай ца гуш, кӀелхьарвалуш, девдда лелар долуш де ду иза. يوم يفر المرء من أخيه, шен вешех وأمه وأبيه, шен ненах, шен дех, وصاحبته وبنيه, шен хӀусамненах, шен доьзалх уьдур волуш волу де ду иза. Иза денахь тешам ло ахь боху. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا. Ахьа делла долуш долу хӀуманан гӀонаххий, ахьа ца луш дитина долуш долу хӀуманан гӀонаххий ларде ахь тхо, боху. ХӀара дешнаш шархье хьовсур ду вай, иншааллахӀ. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. ХӀара вай сих-сиха деш долуш долу доӀа ду. Я АллахӀ, и ийман дезар ло ахь тхуна, тхан дегнаш чохь хаза де ахь и ийман. وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, керстаналлий, Ӏосаллий, айхьа бохучунах дӀаверзаррий, и хӀума ца дезар ло ахь тхуна. واجعلنا من الراشدين, нийсонан тӀехь нисделла, иза нийсонан тӀехь, и нийса Ӏамал еш, нийса дерг ала а олуш дӀадоьлхучарах де ахь тхо. اللهم توفنا مسلمين, тхан далар бусулба долуш далийта ахь. Вай сих-сиха хутбангахь доьшуш долуш долу аят. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шу бусулбанаш долуш байа ма ле, ай, делла дӀадовллалц бусулбанаш долуш даха бохург ду иза. Дала муьтӀахь а долуш, Дала бохург деш, суннат тӀехь а долуш, бусулба хиле даха, ай, далар шайн бусулба долуш, шайн чаккхе бусулба долуш хилийта аьлла. وأحينا مسلمين, тхан ден дар бусулба долуш. وألحقنا بالصالحين, дикачарах туху ахь тхо. المرء مع من أحب аьлла ду, шена безачаьрца хир ву кхана къематдийнахь. Анас бин Маликна хазахеттара, Делан Элчано аьлча, къонах шена безачаьрца хир ву аьлча, Анас бин Маликна чӀогӀа хазахийтара аьлла. ХӀунда? Шена пайхамар веза боху цо, шена Абу Бакр веза, шена Ӏумар веза, шена Ӏусман веза. Уьш берриге беза цунна, ай, цаьрца ша хир ву-кх аьлла хазахетта цунна. Вайна беза уьш, беза а беза, цаьрца вай хиларе сатуьйсу-кх вай. وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. Ай, тхо юьхьӀаьржа хӀиттийна а доцуш, тхо вахьа таӀийна а доцуш, я тхо цхьа а питана доцуш, я Ӏазапах лардина а долуш. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك. Айхьа бахкийтина болуш болу геланчаш харц беш болуш болу керстанах эшабе ахь тӀамица. ويصدون عن سبيلك. Нийса новкъа тӀера нах и нийса некъ царна ца бовзийтархьама уьш буха бетташ болуш болу керстанах эшабе ахь. واجعل عليهم رجزك وعذابك. Риджзи Ӏазаб цхьаъ ду. Делахь риджза цхьа къаьстина долуш долу Ӏазаб ду. Хьо гӀайгӀане а веш, хьан дог догӀуш долуш долу Ӏазаб ду. Ай, иштта и Ӏазаб де ахь царна боху. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب. Шайга жайнаш диссина болуш болу керстанаха эшабе ахь. إله الحق. Ай, бакъ волуш волу Дела аьлла. Волучу хенахь хӀокху доӀангахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан сифаташ дуьйцуш волавелла иза. Чекхдоккхучу хенахь АллахӀ Делан сифаташ, Илах Делан цӀерашах цӀе ю, аль-Хьакъ, бакъ волуш волу Дела, шен Ӏибадат дан хьакъ дерг ву иза. И АллахӀ Дела воцург шен Ӏибадат дан бакъо йолуш цхьа а вац, хьакъ долуш цхьа а вац. Юха «Амин» аьлла дерза а дина. «Амин» бохург вай ламаз дечун, Фатихьа доьшучун олу, «Истаджиб» бохург ду. Ай, жоп ло ахь бохург ду иза. ХӀара Лайла и Мажнун юьйцуш хезна-кх вайн цкъа. Лайла зуда ю, Мажнун, и Лайла дукха безам чӀогӀа цуьнан хиларна хьераваьлла. Хьераваьлла ца хилла иза, делахь хьекъал гуттара а чу кор дӀабехь хилла-кх цо цуьнан. Даса вига хилла иза. ХьаьжцӀа а гӀой, иза хьаьжцӀахь, иза КаӀбатан хьалха, и хьайна йицъяра алий, дехахь Деле аьлла, и хьайна йицъяра алий. И хьайн даг чуьра яккха алий. ТӀаккха цо доӀа дина: «اللهم لا تسلبها من قلبي أبدا ويرحم الله من قال آمين», аьлла. Амин цигахь деана ду. Ай, шен даг чуьра и цӀа дӀа ма яккхахь, амин аьллачун къинхетам бе ахь аьлла цо. И амин бохург, истаджиб бохург, жоп ло ахь боху цо. Жоп ло ахь. «اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا», аьлча, Ахь делла долуш долу хӀуманах гӀонах со ларве бохург ду. أي فيه طلب الاستعاذة من شر ما يعطاه من الرزق والخير. АллахӀ Дала шортта рицкъ ло вайна, шортта дика ло вайна, делахь فيؤدي به إلى ترك ما يجب. Делахь Дала хьайна ваджиб дина долуш долу, декхар дина долуш долу, хьуна фард дина долуш долу хӀума Ӏад дуьту хьайна Дала деллашехь. И Дала бохург Ӏаддитар гӀо ду. И хьуна даларам дика ду. وشر ما منعتنا аьлча, منع хӀума ца луш дитар ду. Ай хьуна ца деллехь, кхечунна дала ма деллий иза. И кхечунна дала а делла, и хьуна ца делча, ахь цаьрца лоцуш йолуш йолу хьагӀ, цаьрца боцуш болуш болу хьан цабезам, и гӀо хӀума ду. Иза гӀо хӀумах ларве ахь со бохург ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ХӀара дуӀа дара вай тахана дешаш дерг, хӀара вай деша а дийши, Дала диканца бекхам бойла ладогӀар.